imbobozi ukuthula nenyoni zakhona siculo linye ukusizana ukulekelelana kungekho ukuxabana belibambe baqinisa ngephunyuke lokuthi izandla ziyagezana mina ngikhumbula iAfrica ezolo izolo indlala ibingaziwa silala sishaya sentwala uncadona amaphisi ezingela ubuntu kuyisikwa semihla ngemihla bengabuzi uvelaphi bekuphakela iyambazi uphuza amanzi okwanamuhla sekushintshile usungaphika yazi isibopho sothando siqashukile nenyoni ze-Afrika beyihlobe ngembalabala esengcoliswe yonke bekhanyilanga ngamabalabala seseyibhimba ingoma yozwano zikhihle sikanandi ngezambezi rive egobhoza igazi lomuntu omnyama elichithwe ngomnyama emhlabeni wengonyama umuntu omnyama komnyama usephendula kwasemihla ngemihla bengabuzi uvelaphi bekuphakela iyambazi uphuza amanzi okwanamuhla sekushintshile usungaphika yazi isibopho sothando siqashukile nenyoni ze-Afrika beyihlobe ngembalabala esengcoliswe yonke bekhanyilanga ngamabalabala seseyibhimba ingoma yozwano zikhihle sikanandi ngezambezi rive egobhoza igazi lomuntu omnyama elichithwe ngomnyama emhlabeni wengonyama umuntu omnyama komnyama usephendula sekuthuthele nezinyanya nazi nezilwandle ze-Afrika segumba amagagasi ngolaka isongeso kuzoduma izulu lezandla lidlule nemphefumulo nengenaqala imbala maye ngiyakhala ngabafowethu nodadewethu abazofela emazweni ekudeni la singazi khona zolo lokhu abantwana baphuma ngesamagundwane emagcekeni emfundo amanye ama-Afrika sephenduka amaphisi azingela abantu ngenhloso yokusiphiselela hawu kwenze njani ma-Afrika ibhekene ngeziqu zamehlo ayazi intozi bakufutshwana ngamaphande umkhonto wesizwe saphela isizwe okwenamuhla kwehlukile kokwakuthange omnyama ujaha omnyama umemsikaza ngejozi nasejozi imphefumulo iphangalele omnyama onqumo omnyama okwesilwane omnyama usengozi komnyama inyamazane ngalo yephuka amehlo behlangana bangancitha entanyeni bamshisa wangqonqa intuthu abheke emafini engazinuka kanjani intuthu yenyama yomuntu eshile ishile inhliziyo zenu zimnyama nina nishisisa umuntu nimshisisa kwenyama ngifuna ukukhuluma ngonembeza ngoba kade nawugwaba umzimba uyathuthumela abangangezinuka kanjani intuthu yenyama yomuntu eshile ishile inhliziyo zenu zimnyama nina nishisisa umuntu nimshisisa kwenyama ngifuna ukukhuluma ngonembeza ngoba kade nawugwaba umzimba uyathuthumela abangangezingane nisinukubeza amaqede nisibulale nina nisibulale babulale Nkosi sikeleli Afrika Nkosi sikeleli Afrika amazwi kaInokusotonga ekhala ebhala kumveli nqange ethandaza silimpenzima sibambisene sizama ukubuyisa iAfrika kwendlebe ikhanyilanga namuhla bahleke usulu masesisuluzana omnyama esisulu somnyama eAfrika nesuluke ngemsulo ngeyidakamizwa nobelelesi zisho ukusula isasa leAfrika eAfrika umAfrika usebenzisa ngomAfrika ngokufika ingqondo sethu iboliswe ngabokufika kwelase-Azania ejakashirawa lokho Azania ejakashirawa lokho Africa Unite Africa Unite ngale nkondlo ngikhuza umhlolo ngithi hlangana mhlatho wazanayo mina ngishoza usonkondlo Yeah.